Njala yanga, njala yanga, njala yanga ndi Yesu. Njala yanga, njala yanga, njala yanga ndi Yesu. Chidwi changa, chidwi changa, chidwi changa ndi Yesu. Chidwi changa, chidwi changa, chidwi changa ndi Yesu. Moyo wanga, moyo wanga, moyo wanga ndi Yesu. Njala yanga, chidwi changa, chidwi changa ndi Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 4 May 2023, subtopic chidwi pa Mulungu. Dzikoli ladzadza ndi anthu amene ali mchidwi ndi dzinthu dzapansi pano, alibe njala, alibe chidwi chomfunafuna Khristu. Tili pamenepa lero, believer. Dzulo tinali pano, timanena kuti zotsatira Yesu akakwera pa msana pano. Dzulo tinadalitsika, Mulungu anatilimbikitsa kwambiri. Pa msana panu pali ndani, believer? Pa msana panu akwerapo nda? Dziko lino ena amasimbwa, amanena kuti pansana pangapa palibe, palibe, palibe chilichonse. Lero ndimati ndilize khwerere: msana wa wina aliyense pakweredwa, and amene akwera pa msanayo akhoza anthu kumulemekeza ndi kulemekezanso inu, kapena akhoza anthu kunyoza ndi kunyozanso inu. Maulemerero ena amene tikukumana nawo nchifukwa cha amene akwera pa msana pathu. Zakudya zimene ife tikudya, chifukwa cha amene akwera pa msana pathu. Ntchito zina zimene ife talembedwazi, chifukwa cha amene akwera pa msana pathu. Akatsikapo amene nkukwerapo wina, umathamangisidwa, kuthamangisidwa. Kodi amene ali pa msana pano, mukamalowa mu Jerusalemu apanga liyoliyo, "Wosana, wosana" achitika, kapena amene akangolowa mu Jerusalemu pakhala miyala kugenda, huwahuwa, pakhala chisokonezo, anthu ayamba miyala, mafumbi nkuwaza, "Mthamangiseni, mchoseni, mpitikitseni"? Believer, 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 aliyense pansana pake pali china. Funso langa nkumare: pansana panu akhalirapo ndani? Pansana panu akwerapo ndani? Mwakweza chani pansana panu? Ndi Yesu? Amene ali pansana panuyo ndani? Chodziwika nchoti inu ndi ine tonse tidali wonjala. Dziko idatimanga nkutimanga pa chingwe cha 1 mita. Madyedwe athu ozunzika, mavalidwe athu omvetsa chisoni. Believer, usanditsutse. Kale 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 simudali choncho inu, munkachita omvetsa chisoni madyedwe. Lero, lero, lero lunch yanu imachita kuopsa. Dzana, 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 dzana moyo wanu udali wa panic kwambiri. Njerekezana kunjatani pa chingwe, zakudya zovutikira, zovala zovutikira, masambidwe ovutikira, koma Khristu adakumasulani. Lero mumasamba ndi masopo pamwamba kwambiri, zovala zanu, madresi anu amtengo apatali. Zidachitika zimenezi chifukwa cha Yesu atakumasulani. Koma kale, mundivomereza, adali madyedwe ovuta. Akati nyama ikudyedwa, ndikuti mwina pa miyezi 2 kuidya kamodzi beef, nkhuku pa miyezi 3. Believer, kale Fanta ankamwedwa pa Christmas basi, pa Christmas, pa 6 July Fanta amwedwe. Chovala chatsopano, kale lija tinkavala chatsopano pa 6 July komanso pa Christmas. Nthawi yathu imeneyo, akati anthu akuvala, gulireni kabudula, pofunika mayala, ndi pa 6 July kapena pa Christmas. Akakuphonya pa 6 July, ndi kuti adzakugulira pa Christmas. Kale adati njara jabu, moyo upweteka, madzi amene tinkamwa akuda. Believer, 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 madzi akampotomporo, kumangomwa ndi chani? Ndi pakamwa, opanda tambula. Believer, sanditsutse, tayenda mmoyo umenewo. Mdyerekezi amakunjara ne zimangosiyana mamita achingwewo. Ena amanjara close kwambiri ndi mtengo, 1 mita, ena ndi 2 mita, ena 10 mita. Zimangosiyana kuti wina wa 10 mitayi amakhoza kapondapo, pamene wa 1 mitayi saponda, pena amangozungulira pompopompo. Kutaku wina ngomangidwa mwina 100 meters, koma ngonjara. Amaoneka ngati akunjoya, koma mdyerekezi adanjara. Amaoneka ngati akusangalala, koma ali pa chingwe, amangirira ku mtengo, sangapite kutali. Ali pa banja inde, koma banja ya pa mtengo. Ali pa ntchito, koma ntchito yomangidwa 10 meters. Ali pa utumiki, utumiki wonjaranjara, udzaoneka ngati dzuyenda, adangomanga mchingwe chachitali kwambiri cha 100 meters, poti sangapambane pa 100 meters. Ngonjara, ngonjara. Haleluya! Ndiye Yesu adatuma anthu, "Pitani mukamasule omangidwa." Tiyamika kuti bulu adavomereza kuti amasulidwe. Mukudziwa kuli anthu kudziko kuno savomereza kumasulidwa. "Ndisiyeni, ndapanapo mpano. Mufuna munkenane kuti? Mufuna mukatani nane? Ndikhala pano." Alipo ambiri. Yesu adatuma anthu, "Kamasuleni mayi uja, masulidwe," koma adakakamirabe nkankankankankankanka pa mtengo. Yesu adaruma ophunzira, adaruma ophunzira, "Apitani mukampeza omangidwa, iye ndi mwana wake, onsewo mubwere nawo kuno, ndili nawo nchochita. Asakhale pa mtengo, asakhale onjara, koma khale omasulidwa." Baibulo inena kuti atapita adampezadi bulu ndi kummasula. Buluyo sadafunse mafunso, adamfunsa ndi ena, "Munkanaye kuti?" Akuti, "Kwa Ambuye, kwa Ambuye." Abulu walero makani, abulu walero, abulu walero matecha, abulu walero, abulu walero kugunda munthu afuna kummasula, kugunda. Abulu walero, abulu walero, abulu walero, abulu walero sakulola kummasulidwa. Pompaja mpaka napono ali patchati chikoma, ngonjaranjara, sakulola kummasulidwa kuti Yesu akwere pansana pake. Mpaka napanobe ngopemphera inde, koma maso mwamwa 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 mwamwa. Sizikudabwisa izi, ndi bulu inde, koma chaukali, chibulu chaukali. Sumva kuwawa, kudya kamodzi sizikukubwereka, kumwa kamodzi madzi okhala mporo mbaketi sumva kubwereka. Believer, sumva kubwereka. Matenda amene akumamatirawa sumva kubwereka. Sungalole kumasulidwa, sungalole kuti akumasule. Believer, vomereza kuti akumasule. Atumidwa china Filipo, atumidwa china Mateyu, atumidwa china Petulo, atumidwa china Tchale, atumidwa agama, "Masuleni, masuleni." Mafunso amene afunsidwa agamawo, mafunso amene akufunsidwa atchalewo, mafunso, mafunso ena ochita mwano, koma tamvera believer, mpata ulipo uri Yesu. Yesu akukufuna, Yesu akukufuna. Phada uchitayi, Yesu akukufuna. Haleluya! Ndebulu adavomereza nkumasulidwa, nkubwera naye kwa Yesu. Yesu adakwera pa msana pa bulu ulendo mu Jerusalemu. Atakhala pa mtengo kwa nthawi yayitali, Yesu adakwera pa msana pake ulendo wa Jerusalemu, and Jerusalemu adagwedezeka. Kudali phokoso, kudali kululutira liyoliyo. Bulu adayenda pa kapeti, bulu adayenda pa ulemerero. Yesu atakwera pa msana, bulu adalemekezedwa, bulu anthu adampasa ulemu chifukwa chawo pa msana. Ndi dzulo Mulungu amatilankhula kwambiri, believer, akakwera pa msana pako Yesu, umaona zimene sudadzione. Akakwera pa msana pako Yesu, believer, tamvera, umaponda pa kapeti, umadya zimene sunazidye, umalowa nyumba zaulemekezeka, umakhala ndi anzako ena nkumadabwa nawo. Chenjezo langa nchonena kuti musayiwale kuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha Khristu. Abulu ambiri kuyiwala kuti adali pa mtengo, abulu ambiri kuyiwala kuti ankadwala, abulu ambiri kuyiwala kuti adali mayo mayo, adali wokulukutika, adayiwala. Abulu ambiri akuona ngati zikuchitika chifukwa cha mapepala awo. Believer, si mapepala, si sukulu, si nzeru, sikuganiza bo. Zikuchitika chifukwa cha Yesu, zikuchitika chifukwa cha amene ali pansana. Usayiwale kumpasa ulemu, usayiwale, usayiwale. Lola kuti akhalebe pansana pako mpaka na kubwera kwa iye. Ali pansana pano ndani? Ali pansana pano ndani? Ndani amene akwera pansana pano? Pansana pa aliyense pali chinthu, pali chinthu. Ena pali mbalame. Ndanyamata amalegeni afuna amenye mbalame, ndi amayiphonya mbalame kuulikita mutu. Be! Bwanja ladimenya pansanapo, pansana monga makweza fisi chowozedwa ngati chimenechi pansana. Pansana palibe amene anganene kuti ine pansana panga sipali Yesu, sipali Satana, koma pali empty. Pansana panga sipadakwere munthu. Apa apa tandiyang'anani, tamvera, tikunena ife chinchapa uzimu, nchakuuzimu. Ngati pansana panu palibe Yesu, automatically pali devil amene akukutsogolerani, pali Satana. Ngati pansana panu palibe Khristu, mwamkweza jabu, and jabu ameneyi poyamba dzimaoneka ngati dzanzeru, mapeto ake tidamuona ntchito zake ndikupha, kuba ndi kuononga. Pansana pako pakakhala Satana, patalike pafupike, akubera. Pansana pako ngati akweza Satana, ndithu akuonongera dzinthu. Satana amapha, amapha Satana. Ndimati nkuchenjeze, mtsitsepo, mthamangisepo, mchosepo pamenepo, mgwesepo dyabuyo, mgwesepo akugendesa, mgwesepo akuonongera banja, mgwesepo, mchosepo dyabu, mthamangisepo, mthamangisepo. Ukansiyabe akugendesa mu Yerusalemu, ukansiyabe akudwazika ameneyi. Thamangisepo ndi mgwese pansana pako. Kwezapo Jesus, uone zimene sudazione. Peza Jesus, pali ulemerero patsogolo pako. Peza Jesus, udzamva nyimbo zatsopano. Peza Jesus. Ndikuti kweza Yesu, kweza Yesu, kweza Yesu kuti uyende pakapeti. Haleluya! Loleni kuti tiwerenge chapter number 12 cha buku la Yohani, verse number 20, verse number 20. Chidwi cha pa Mulungu, njala ya pa Mulungu imene ikusowa kwambiri ndi imeneyo. That's our topic today. Maotsogolera Ahelene afuna kuona Yesu, iye ayankhapo pamenepo. Verse number 20: Koma panali Ahelene ena mwa iwo akubwera kunka kukalambira pa phwando, ndipo iwo anadza kwa Filipo wa ku Betsaida wa Galileya, nafunsa iye ndikuti, "Mbuye, tifuna kuona Yesu." Verse number 22: Ndipo Filipo anadza nanena kwa Andreya, nadza Andreya ndi Filipo nanena ndi Yesu. Koma Yesu anayankha iwo nati, "Yafika nthawi kuti Mwana wa Munthu alemekezedwe." Indetu, indetu, ndinena ndi inu, ngati mbewu ya tirigu siigwa nthaka nifa, ikhala pa yokha iyo, koma ngati ifa, ibala chipatso chambiri. Iye wokonda moyo wache adzautaya, ndipo wodana ndi moyo wake mdziko lino lapansi adzausungira ku moyo wosatha. Ngati wina anditumikira ine, anditsate, ndipo kumene kuli ine, komwekonso kudzakhala mtumiki wanga. Ngati wina anditumikira ine, Atate amchitira ulemu iyeyo. Moyo wanga uvutika tsopano, ndipo ndidzanena chiyani? Atate, ndipulumutseni ine ku nthawi iyi. Koma chifukwa cha ichi ndinadzera nthawi iyi. Ndi passage yayitali kwambiri, koma chimene ife tikugwira lero, chidwi cha pa Mulungu, njala, njala yomfunamfuna Mulungu. Mawu a Mulungu anena kuti Ahelene afuna kuona Yesu. Dzina lina la Ahelene ndi Agriki. Agriki ena afuna kuona Yesu. Believer, apa pamandidalitsa kwambiri. Afuna kuona, adali ndi chidwi ndi Khristu, adali ndi njala ndi Yesu. Si onse mwa Agriki ayi, sitikunena kamtundu konse ka Helene ayi, koma ena mwa iwo adali ndi chidwi pa Khristu, adabwera ulendo wautali, adayenda kuti adzangoona Yesu, adabwera kuti adzampenye Yesu. Mudziwa, izizi zimachitika ku dziko kuno, zimachitika kwambiri izizi. Haleluya! Zidamchitikiranso Zakeyo. Atamva zoti Yesu akudusa, adatseka maofesi onse nkumati, "Ndikamuone, ndikangomuona, kaya ngwa mtali, kaya ngwa mfupi, ndikangomuona, ndikangomuona, kaya ngonenepa, kaya ngowonda, ndikampenye, ndikamuone, ngwakuda kapena ngwa mzungu, ndikampenye." Zimene akupanga apapa amunawa, Ahelene afuna kuona Yesu. Ahelene chidwi chawo chidali pa Yesu. Ahelene amafuna kumpenya Yesu. Ahelene akufuna kumdziwa Yesu. Ahelene moyo wawo uli pa Yesu. Ahelene adasiya china chilichonse nkumati, "Na tiyeni tikamuone, tiyeni tikadziwane naye, tiyeni tikampenye, tiyeni, tiyeni, tiyeni." Haleluya! Believer, dziko langa ladzadza ndi anthu. Mudziwa, mbiri, tamva mbiri zambiri za Khristu. Anthu amva zambiri za Yesu. Inyo mudamva zambiri za Yesu, zochitika zambiri za Yesu, zozizwa zimene Yesu achita. Believer, mudamva, mudamva. Funso langa nkumati, mukundziwa? Mudamuonapo? Muli nacho chidwi cha pa iye nkufuna kumuona? Mwakhala pa mpingo zaka zambirimbiri, mukundziwa? Mudamulorapo? Sitikukambatu Yesu pa chithunzi ayi, amene aja ndi a Robert Powell. Sindikukamba Yesu ojambulajambulayi ayi. Believer, believer, ndimvetsetse kwambiri. Ndikukamba za Yesu aku Nazarete, mpulumutsi wa anthu ochimwa. Mudakumana naye? Mudamuonapo? Mukudziwana naye? Njala yanu ili pa iye? Kodi muli naye chidwi? Ahelene adasiya zawo zonse. Ahelene adabwera kuti adzampenye. Ahelene adali mchidwi. Ahelene afunafuna Yesu. Ahelene akufuna kumdziwa. Ahelene akufuna kuti amdziwe Khristu. Amaoneka bwanji? Amakhala bwanji? Malembo anena kuti adampeza Filipo. Chonde, Tikufuna tiaone, timuone Filipo. Ee, nkhani nje ikulu iyi adayitenga nkunkanayo kwa Andileya. Andrew, pabwera Helene apa, akufuna aone Mbuye wathu, akufuna ampenye. Haleluya! Panali kapolotokoto apa. Naye Andreya pamodzi ndi Filipo kuti anthu amene watu chinthu akufuna chiwembu ngati ayi. Ndikuganiza kuti adayamba kaye kuwafunsa, muli mcholinga chanji? Mukufuna pa cholinga chanji? Dzina dzimalemba sadalembe. Atakambirana ndikupeza kuti zimene akumfunira Yesu nzaphindu, akungofuna kuti amuone, amdziwe. Adamva mbiri za Yesu, adamva zochitika zochuluka, adali mchidwi choti ampenye, amzindikire. Baibulo ikunena kuti amuna awa awiri mwa ophunzirawa adanyamuka mpakana kumene kuli Yesu ndikumfotokozera, panjapa pabwera kamtundu kena kamene kali ndi chidwi pa inu, afuna akudziweni, afuna akuoneni, ali panjapa pompo. Pamene Khristu anena kuti yakwana tsopano nthawi kuti Mwana wa Munthu alemekezedwe. Yakwana nthawi kuti Mwana wa Munthu alemekezedwe. Nthawi ija yakwana. Ikhala yowawa inde, koma yakwana kuti Khristu alemekezedwe. Ahelena afuna ndione, Agriki afuna ndione, nthawi yakwana. Ndiyakwanisa kuti tamverani ophunzireni, ngati mbewu siyigwa nthaka nkufewa, ikhalabe payokha, koma ngati ingagwa nthaka nkunyowetsedwa, simakhala yokha, imakhala yambiri. Nchopweteka ichi, nchowawa ichi. And Yesu amakamba za imfa imene adzaphule nayo dziko. Haleluya! Lero believer, ine ndili ndi funso: njala yanu ili pandani? Mufunafuna kumuona? Mumalakalaka mutamuona Yesu? Mumalakalaka mutampenya Yesu? Mumalakalaka mutayenda ndi Yesu? Kodi nchokhumba chanu kumuona kapena ayi? Kukhala membala wa chipembedzo si yankho, koma kumpenya Yesu. Kukhala pa udindo si yankho, koma kumpenya Yesu. Kutumikira kaya kutani, zonsezo zilibe ntchito. Funso nkumati, mukumdziwa? Mudamuonapo? Amaoneka bwanji? Kodi makhalidwe ache ngotani? Believer, nthawi ina manena pano, zithunzi zonzambiri zimene anthu adajambulajambula kuti Yesu amaoneka chonchi, Yesu amakhala chonchi, Yesu ehe, uyu ndi Yesu, uyu, uyu ndi Yesu, mudzachita kuona kuti oye, abusa anena zona. Chithunzi mudzampeza woyera mpe bwinobwino, china mudzampeza kuyera kwache kochita kupsa, uzunguzungu wache odabwisa, pena mudzampeza ndevu zambiri. Aja ndi ambale opanga madrama amene aja asewero ya Jesus. Ngati aja ku Malawi kunonso amapanga madrama pamajiga, ngati madrama amene aja, madrama aja adapangidwa okhudza za John Chilembwe, zomwe zomwezo dzakapalepale dzija. Believer, ndikulankhula zinthu zina zimene sikuzidziwa. Ndikudziwa ndiwapo mpano sikuzidziwa kuti kudziko kuno kudalika palepale. Haleluya! Ndiye ndi zithunzi zimene anthu adangoyerekezesa. Masiku amene kunalibeko dzakamerazi kuti angajambule kuti Yesu ndi uyu. Ambiri amene kunanga filimu ija ya Jesus uja, siyeyo. Tinene pano, siye, ndi filimu basi. Wina khala Yesu, ena khala Petro. Moti timaona janga la Petro ja, si Petro uja amene timati Yudasi. Yudasi uja ndadachita kunsankha woipa kwambiri maonekedwe achi kuti uyuyu akhale Yudasi, ndipo umachita kumkwana, kumuyenera kuti oye, nkhope imene idi yayenera pa Yudasi. Mukadzayang'ana utchedwa Petuloyo, nikumati oya, akuonekadi ngati Petro, ngakhale Petro weniweni ife sitikumdziwa. Tikamaonera Pawelo uja amene apatchedwa kuti Jesus uja muzochitikazo, nkono woye, akuyenadi ngati Yesu. Koma tamvera, onse aja sindiwo, nzithunzi zabe. Ndi amuna ena aku Yudaku amene adadzipereka. Chithunzi cha Mariya si Mariya. Ichi chimati ndi Joseph, si Joseph, ati ndi David uyu, uyu ndi Abrahamu. Aa, zithunzi chabe kuti timvetsetse. Titonse mwana Mulungu, nthawi imene panalibe makamerawa, technology iyi njapano iyi, chidziwiso ichichi nchapano. Mmene timaona ife buku la Danieli, timanena kuti masiku amene kunalibe zojambulajambulazi, makamerawa kunalibe. Koma masiku tili nawono chidziwiso chafika pena, chafika pena chidziwiso, mafoni wadzafika pena, and tili masiku otsiriza kwambiri. Mwana Mulungu, ndimafuna ndilize khwerere. Muli ndi njala ndi Yesu? Mumafunafuna mutampenya? Maonekedwe yake sitikudziwa, koma makhalidwe adali nkhalidwe lotani, believer? Zidalembedwa. Tiupembedza Yesu amene ni khalidwe la chikondi. Yesu athu amakonda kwambiri, believer. Yesu amene ife timpembedza amasamalira. Yesu amene ife timpembedza amarerezera. Yesu amene timpembedza ingodzichepesa. Yesu amene, believer, alibe matukutuku, ende akamamtuma munthu, akamakhala mwa munthuyo, munthuyo amakhalanso odzichepesa ngati Yesuyo, chifukwa mwina adanena kuti mukhale wotsanza ine. Believer, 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 ndimvetsere. Yesu timpembedzayi, Yesu ameneyi ndi Yesu wokonda. Yesu ameneyi, Yesu ameneyi amakuwerengerani, amakufunani kwambiri. Yesu ameneyi ndi Yesu amene sakufuna kuti dziko ipite ku gahena. Yesu amene, Yesu amene amakonda aliyense. Yesu amene, Yesu amene adalola kufera dziko. Yesu amene, ndili ndi funso: mukundziwa? Muli naye chidwi? Mukhumba mutaonana naye? Believer, ndimafuna ndinene pano njira. Mfuneni. Wina adayimba choncho: "Mfuneni Jehova." Amachita kufunidwa. Ahelene adachita kumfuna, Agirikiwa adachita kunsakansaka. Mfuneni. Ngati mukufuna kumuona Yesu, believer, pali njira. Khala nadzo nthawi zopemphera, khala nadzo nthawi zosala kudya, khala nadzo nthawi zoyandikira pa iye, kusunga chiyero. Sendezesa chifupi ndi Yawe pakupemphera, kusala kudya ndi kuyenda mawu komanso kusunga chiyero. Kudziko kuno kuli opemphera ambiri, amapita kuchalichi, koma sasunga chiyero, sadzilemekeza, sadzilemekeza. Zochita zawo kudabwa, kudabwa ndi amayi achigwirizano. Sadzilemekeza, sadzilemekeza. Ndimati ndinene, mfuneni. Mukamaona akwera mapiri, akufuna kuona Yesu. Mukamaona ena akumanga pamimba, akufuna kuona Yesu. Mukamaona ena akupita makona amundawa, akufuna kuona Yesu. Mukamaona ena akutumikira Khristu ndi chuma chawo, akufuna kumuona Yesu. Mukamaona ena akukana maphada pa dziko, kukakamira pa Ambuye, afuna kuona Yesu. Believer, amachita kufunidwa. Palembedwa m'malemba: "Mfunefuneni ndipo mudzampeza." Mudzampeza. Mukumfuna? Mukumfuna kumuona? Mukumfuna pabanja panu Yesu? Mukumfuna kuntchito kwanu Yesu? Mukumfuna onga Helene? Mukumfuna mutamuona? Mukumfuna ataonekera pa inu? Mukumfuna atakulankhulani chatsopano? Mukumfuna iyeyi? Believer, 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 amachita kufunidwa. Pita kwa Petulo, amachita kufunidwa. Pita ukayandikire kwa Filipo. Andidalisa Helene adampeza Filipo: "Tikufuna timuone Yesu." Naye Filipo adampeza Andreya: "Andreya, abalewo amfuna muone Yesu." Andreya ndi Filipo adapita pa Yesu: "Pali anthu akukufunani." Believer, njala yanu ili pari? Chokhumba chanu nchani? Pompaja mpaka na pano olo maloto sanalotepo ali ndi Yesu, ndipo sadamuone. Olo maloto onse mangolota zoyipa zokhazokha, zoyipa. Afuna mponyere mdzenje anthu. Leka, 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 leka. Amtenga kumponya kuphompho, akubwera kukuwa, "Mayi, eh, eh, eh," kufika mdzenje muja, pwa, kudzuka, kudzidzimuka, kuyimirira pa bedi. "Mkazi, bwanji, darling?" Malo, ni malota bwanji? Andiponya mdzenje, Maloto amenewa, maloto amenewa, simungayandikire kwa Yesu dzisinthe. Kumangolota daily uli pandewo, koma kukuthidzimula kopi wina chibagera mutu pa iwe pansi dedede, udzukanso bo iwe pansi dedede, kena kutengera chimtengo kukuthidzimula nacho kunsanaku pa iwe, ah, wadzuka chinsananga kulephera kuyenda. Banja ni malota. Believer, sungakhale ni njala pa Yesu. Maloto anji omangolota ukuchitidwa chipongwe, ukugonana ndi wina, amagonana ndi mzungu, uganiza ndi mwayi eti ndikumamva mtendere mtendere, mmagonana ndi mzungu. Dziwandazi ndi ziwandatu zimenezo, and mphamvu zako zikuyamwidwa, mphamvu zako zikutumikira ku midima. Dziupwereke, dzikuwawe, psendezesa, mfune mfune Yesu, mpeze Yesu asinthe maloto oipa oipa. Mangolota uli m'manda, akusenzesa bokosi, tiyeni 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 tiyeni, hmm? Simungamfune mfune Yesu, simungayandikire kwa Yesu asinthe loto. Mfuneni Yesu. Matenda aja mpaka napanobe akukakamireni. Mfuneni Yesu, mfuneni Yesu. Ahelene adati no, timuone ife, tindziwe. Ahelene adatseka maofesi, tiyeni konko tikampenye, tamva zambiri za iye, tiyeni konko. Ndi atakumana naye, akuti chiphunzitso chidayamba. Mbewu ukapanda kuyilowesa nthaka imakhala imodzi, koma ikalowa nthaka imachuluka, imachuluka, imachuluka. Haleluya! Loleni tisiyane pamenepa lero, nthawi yapano imathamanga. Atate, tili ni njala ife kukufunani. Mwana wanuyo akufuna atakudziwani. Muyandikireni mdzina la Yesu. Amen and amen.